Hello, bye song jotono no lomsokha ani YouTube channel ongke tini kwbang ma salni pore ang haini haini norong bai krungnani bagui phaipika jorarok bo maya ba norong bai baksa krungnani bagui tini hingka ang norong no phunuknai ani blog o je chini tripura o kwbangma watui phaimani bagui bahaike effect wngkha bahaike tui lomkha aswkke chini Gomati district o aswkke effect wngkha ang norong no phunuknai ani o blog o je watui kwbang phaimani tei Dumboor ni tui sarokma bai bahaike effect wngkha Gomati district phaidina lene hingke chwng tabuk hingke thangui tongo Udaipuro Gomati district ni jat Udaipur ni yang main lama o chwng thangui nailene bahai bahai wngkha bwsuk jora tui tui kotor torkha chwng nailene hindi thongkha Oh. Yang ke-6. Unanubun boli bisi. Unanubun. Yes. hingke norong nugui mankhana pura main road je tongmani jotono tui lomjak pura biang tui lama wngkha abo suru se saimia haing thangsu tui lomjak ni bagui ta pura bo side to lama bo side to drain abo ponjo saimalia o haino pura tui lomjak jaga a jaga no iko baksa baksa borok rokha aromnan bagui jal haino jal bulai tongo lama se sijaklia biang tui thangnai lama koroi thangsu pura jeng thangmang thangma aswkke marangkha aswkke tui lomkha o jaga o hingke naidi ajar wati phai tong phurung ke tebul lomjak ke tini to kisa wati se thangma haingka afro ponjo se naidi tui lomani ke komia naidi omorok pa markhe arom lai tongo haisi phiyok ya drain da tamo da kono saimia haino arom lai mani mar yangkha ekdom arom lai ma to thano thaklai lia borong pa aswkke markhe rom lai jak yang naidi yang tebo tui ni speed to marno marte se arom nai rok bangmani angkhe borong no kisikiri jago do by chance atomsa tui yang ni atomsa haw ke phaikan ke ses pura thebene bole belai no risky omo hai time o arok rom ya tongkhe no chawa Oi. hingke nai di omo pura main road do pura tui ma mangjago naidi bike kaisa thangmani pura ayang thangmale bwskango tebo tui torjak ta aboni bagui phirok sima phaisu laisimale naidi ko a bike pura laimalia tui tormani ayang te bwskango tini ke jeng bahai ke thanai wana soka angkhe hingke lama to pura tui lomjak ni bagui chwng ayang bwskang tui to thangmang lakha jotono phirokma phaijak mamang ke tini biang tui jan sogunyo saimia bo lama tui jan thangnai ang to haino wana mani marangui tongkha naidi biang lama kwkang bwkak tui jani thangui tongkha saisimalia tini soda sogunyo soguya je jaga thana nangmani hingke wana mani marang soka lama o naidi hingke to bo main road kun mote malaikha haipano naine di lamani bahai obostha pura lamani condition aswkke hamia pura landslide jongjak mamang pura aswkke kirima singsa mang pura wano soka mono nogo yang route tui thangnani ponjo se kiri tongsu tam khlainai ba yogya samung to nangui tongo aboni bagui ma thangnai pura lama jotono landslide jongjak mamang aswkke risk nahari red flag rok rijak erom danger hingke nai noi di omo pura tui lomjak mamang tini tobo kisa tui kesep khata pura yang bridge tola tui naidi pura aswkke jotono tui lomjak mamang nahari pura harpek mamang tongkha aswkke o kusuk jora nahari lama rok ses kwrui kha pura ses wngkha aswkke tiprani halat hamia wngkha o mayo marang soka aswkke omrok no nugui aswkke tabuk phano ang naikha hingke bar bar aswkke bwkha dukhu nango aswkke kapnani musung tamung kun saimia Udaipur train station.
hingke naidi yango pura kheto tongmani jotono naidi asike lomkha asike lomkha kun phano nukjakli ayang pura marangi tongkhama pura somudro haising tongsio asike kun phano nukjakli pura Udah pura mar, ay main tuh lai malia, ay abang sabrung berapa tanah dok, beliau tanah dok. Omo, keto temen keto. Mau tahu seng, Udaipur train station ni, bus kanggo, ini bus kanggo lagi. tabuk nge sok baijak Udaipur train station on ka nai dinarong ayang site borok kabang manugoi mangkhana abo jotono nok huk bai jara sorona thingnai rok borong si o jaga sok baijak mamang train da choli hini namani train ni kuna atapha taphan kri train choli liya watani bagai lama rok damage jongjak landslide jongjak ni bagai train kaisa pono kri Oh mayo tini speed asike maro ma wana sukangle asuk tei speed nogene dawa wana kai ke kere ka asuk satong giring giring nai negedi tei asike speed ayang ka hanyo arom lai mani hamlai liya arom lai mani oh mayo abo man bai mani asike a koto koto man bai khatle Oi, awak bahar tu mana? Hah? Yang bahar. Orang kain kulit terus, bangsa setengah orang. Tripurawa asuk gobang watui phaima bai keboniba nok kamakha keboniba langma kamakha sakang kangke naikangke belai no bokha dukho nango belai no khakamo jara langma chokha brongni bagui belai khino ang surinai brongni langma no shanti manthung je jaga phano brong tongthung kaham keno tongthung hanaine borong je jaga phan tongthung motai brongni atma no shanti rithung hanai ang pre khainai ke omo haidin hamia tei sal hamia tiprawa tei ta phaiteng hanai ang pre khainai tamon hingke asu wati phaima bai watui nobar phaima bai tiprawa belai kheno affected ungjak jotoni nukhungo no wana laijak tei birman nanglaijak omo haidin tei ta phaiteng tiprawa hanai ang pre khainai gotno hingke tinini ani blog asuk nong sinai kenrong tomong na ani video no chajak tongkha ba like khaidi share khaidi and subscribe khaina ni ta pokdi norong jodino katalangi tongkha ani video no tinini poila nai tongkha subscribe khaina ni ta pokdi malai lainai sing katal video no tei hingke tinin bagi asuk nong sinai jotono no belai belai ke hambai ani video nai tongman bagai te ana asuk jora support khai tongman bagai norong jotono no belai belai ke no hambai